Chrissie, is oighreachd na mnà. Stiùir nan uan Ìobairt, mar phòdar bhinn nan gràs. Tha sinne an seo gad adhradh, 's gad mholadh mar as còir, gad taing thoirt dhut gur lìonmhor na cìdean chuir thu oirnn. Tha sinne ag iarraidh tròcair, mun tèid sinn sa bhàt. Gabh truas ri peacaich bhochda, san anam fo bhròn. Fàilte dhuibh uile, tha sinn an seo ann am Bòrnais, Uibhist a Deas, a' taic ris na h-eileanan na Gàidhlig a chur agus gum bi daoine chan e a-mhàin tro na h-eileanan agus tro Alba, ach ann an àite sam bith dhan t-saoghal gun fhaod iad a bhith còmhla rinne, taic ris an ìobairt seo. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosda, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh, gun robh daonnan maille ribh. Agus maille ribhse. A pheathraichean 's a bhràithrean, dèanamaid aithreachas airson ar peacannan, air chor 's gun tairg sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. Dèan tròcair oirnn, a Thighearna, a chionn 's gun do pheacaich sinn. Nochd dhuinn, a Thighearna, do thròcair, agus builich oirnn do ghràs. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan agus gun treòraich e sinn gu beatha shìorraidh. Amen. Glòir do Dhia anns na h-àrdaibh, agus air talamh sìth do luchd an deagh thoil. Tha sinn gad mholadh, tha sinn gad bheannachadh, tha sinn gad adhradh, tha sinn a' toirt glòir dhut. Tha sinn a' toirt buidheachas dhut airson do mhòr-ghlòir. A Thighearna Dia, a Rìgh nèimh, a Dhia an t-Athair uile-chumhachdach, a Thighearna Ìosa Crìosda, aon-ghin Mhic, a Thighearna Dia, Uain Dhè, Mac an Athar. Thusa a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Thusa a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, èist ri ar n-ùrnaigh. Thusa a tha nad shuidhe air deas-làimh an Athar, dèan tròcair oirnn. Oir is tusa a-mhàin a tha naomh, is tusa a-mhàin as Tighearna, is tusa a-mhàin Ìosa Crìosda, mar aon ris an Spiorad Naomh, ann an glòir Dhè an t-Athair. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. Is tusa, a Dhia, fear dìon na feadhnachd a tha a' cur an earbsa soilleir, agus as d' aonais chan eil nì naomh na seasmhachd. Dòirt a-nuas oirnn do ghràsan, air chor agus gun cuir sinn feum air gnothaichean caochlaideach an t-saoghail seo, ann an dòigh agus nach caill sinn ionmhas sìorraidh. Tro Ìosa Crìosda do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus ris an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. A' chiad leughadh à leabhar Genesis. Aig an àm sin thuirt an Tighearna, Nach àrd an glaodh a tha an aghaidh Shodom agus Ghomorrah, nach mòr am peacannan agus nach trom iad. Thèid mi sìos agus chì mi a bheil na lìomhairean a rèir an gearain a thàinig thugam nan aghaidh. Mura bheil, bidh fhios agam. Dh'fhalbh na fir eile agus ghabh iad air an rathad gu Sodom, ach dh'fhan Abraham na sheasamh an làthair an Tighearna. An sin, ghluais e na b' fhaisge air an Tighearna agus thuirt e ris, An cuir thu às don duine mhath mar aon ris an duine chiontach? Abair gu bheil 50 duine math anns a' bhaile, an sgriosadh tu e dha-rìribh? An sàbhaladh tu idir e air sgàth an 50 duine math a tha rim faighinn ann? Nach eil fhios nach dèanadh tu a leithid seo, cur às don duine neo-chiontach mar aon ris a' chiontach? An aon mhìn a thoirt a-mach air an duine mhath agus air a' pheacach. Chun aonta a bhith nach bi ceartas air a dhèanamh leis-san a tha a' toirt breith air an t-saoghal gu lèir. Fhreagair an Tighearna, Ma gheibh mi ann an Sodom 50 duine math, air an sgàth-san sàbhailidh mi am baile. An sin thuirt Abraham, Seall mi a-nis agus mi a' gabhail orm fhìn do dhànadas labhairt mar seo ri mo Thighearna, mise nach eil annam ach duslach an t-sluaigh. Ach mar a tha an còignear às aonais an 50, an sgriosadh tu am baile airson nan còignear? Fhreagair an Tighearna, Cha sgrios mi idir e ma gheibh mi 45. An sin thuirt Abraham, Abair nach eil ach 40. Agus fhreagair an Tighearna, Cha sgrios mi idir e air sgàth an 40. An sin thuirt Abraham, Na biodh fearg air mo Thighearna rium agus labhraidh mi a-rithist. Abair nach eil an 30. Agus fhreagair an Tighearna, Cha sgrios mi e, ma gheibh mi an 30. An sin thuirt Abraham, Tha mi gu dearbh dàna a' labhairt mar seo, ma dh'fhaodte nach fhaighear ann ach 20. Fhreagair an Tighearna, Air sgàth an 20 cha sgrios mi e. An sin thuirt Abraham, Nam biodh fearg air mo Thighearna, agus labhraidh mi aon uair eile a-mhàin. Abair gum biodh deichnear a gheibhear ann. Agus fhreagair an Tighearna, Air sgàth an deichnear cha sgrios mi e. Facal an Tighearna. Taing dhutsa, a Thighearna. 'S e freagairt aig an t-Salm. Ò, mo leisgeul. 'S e an Tighearna mo bhuachaille, cha bhi mi ann an dìth. Ann an cluaintean uaine bheir e orm laighe sìos. Laigh bhrì uisgeachan ciùine treòraichidh e mi. Beòthaichidh e m' anam, treòraichidh e mi, air slighe na fìrinn air sgàth ainm fhèin, air slighe na fìrinn air sgàth ainm fhèin. Seadh, ged tha mi siubhal tro ghleann sgàil a' bhàis, chan eil eagal orm ro olc, oir tha thusa maille rium. Do shlat agus do lorg, bheir iad comhfhurtachd dhomh. Deasaichear do bhòrd fom chomhair, ann am fianais mo nàimhdean, ungadh le ola mo cheann, tha mo chup a' cur thairis. Gu cinnteach leanaidh mathas agus tròcair mi uile làithean mo bheatha, agus nì mi còmhnaidh fad mo làithean ann an taigh-san ros an Tighearna. Alleluia, alleluia, alleluia. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille riut. Leughadh den t-Soisgeul a rèir Naomh Lùcas. Aon latha bha Ìosa ann an àite àraid agus e ag ùrnaigh, agus an uair a chuir e crìoch air an ùrnaigh, thuirt fear de dheisciobail ris, A Thighearna, teagaisg dhuinne ùrnaigh a dhèanamh, mar a theagaisg Eòin dha dheisciobail fhèin. Thuirt e riutha, Nuair a nì sibh ùrnaigh, abraibh, Athair, gum bu naomh a bhios d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, oir tha sinn fhìn a' mathadh gach aon a air a bheil fiachan againn, agus na leig ann am buaireadh sinn. Thuirt e riutha cuideachd, Abraibh gun robh duine agaibh fhèin agus caraid aige, agus gun deach sibh far an robh e aig meadhan-oidhche, agus gun tuirt sibh ris, A charaid, thoir dhomh iasad de thrì mhonach, oir thàinig caraid dhomh fhèin a dh'ionnsaigh mo thaigh far an rathad, agus chan eil nì agam a chuireas mi mu choinneamh. Ma fhreagras am fear a-staigh, Na bi a' cur dragh orm, tha an doras a-nis dùinte, agus tha mi fhìn 's mo chlann san leabaidh, agus chan urrainn dhomh èirigh gus an toirt dhut. Tha mi ag ràdh ribh, ged nach èireadh e a chionn 's gur e caraid a bh' ann, gun èirich e ma leanas e air ag iarraidh, agus gun toir e dha na tha a dhìth air. Uime sin tha mi ag ràdh ribh, iarraibh agus bheirear dhuibh, seallaibh agus gheibh sibh, buailibh agus fosglar an doras dhuibh. Oir a h-uile duine a dh'iarras, bheirear dha, an duine a sheilleas, gheibh e, agus an duine a bhuaileas, fosglar an doras dha. Cò an t-athair nur measg fhèin, ma dh'iarras a mhac aran air, a shìneas clach dha? No ma dh'iarras e iasg air, a bheir nathair dha an àite iasg? No ma dh'iarras e uigh, a bheir dha sgorpian? Uime sin, mas aithne dhuibhse, ged is olc sibh, nithean math a thoirt dhur cuid cloinne, nach mòr nas motha a bheir ur n-Athair nèamhaidh an Spiorad Naomh dhaibhsan a dh'iarras air e. Soisgeul an Tighearna. Cliù dhutsa, a Chrìosd. Suidhibh mionaid no dhà, dà uair no dhà. A-nis, teaghlaichean a bhios a' fuireach a-mach à dùthaich, bho àm gu àm bidh iad a' dol a-steach dhan bhaile, dhan bhaile mhòr, agus gabhaidh iad cuairt air na bùithean. Agus ma tha a' chlann còmhla riutha, chì a' chlann gnothaichean a tha uabhasach riatanach gun ceannaich iad, gum faigh iad. Agus gun tèid tro na bliadhnaichean airson sin a bhith aca. Dè dh'fhaodadh a bhith, ma dh'fhaodte jeans agus bìdeagan air adhart, a bha anns an àm, no ma dh'fhaodte geansaidh uaine is geal, no rudeigin mar sin, ach bidh iad, agus ma thig an diùlt, tillidh iad air aghaidh agus iarraidh iad a-rithist, 's a-rithist, 's a-rithist. Sin mar a tha clann, chan e a-mhàin clann an latha an-diugh, ach mar a bha iad riamh. A-nis, smaointinn air sin, ma thionndaidh sinn air soisgeul an latha an-diugh, nach e sin a bha Abraham a' dèanamh agus e an làthair Dhè. Cha robh Abraham idir airson gum biodh Sodom is Gomorrah air an leth sgrios. Agus mar sin, thionndaidh e gu Dia, ann am faclan eile, rinn e ùrnaigh le Dia. Ach nach robh e idir ceart gum biodh neochiontach a' call am beatha cuideachd, a thaobh gun robh droch dhaoine a' fuireach anns an aon bhaile. Agus chan e a-mhàin aon uair a dh'iarr e gum biodh am baile air a shàbhail a thaobh gun robh daoine neochiontach an sin, ach chùm e air iarraidh 's air iarraidh 's air iarraidh. Agus tha an eaglais a' cur an soisgeul seo mar coinneamh air an latha an-diugh. Ag iarraidh gu bheil Abraham mar samhla dhuinn uile air dèanamh ùrnaigh. Gum biodh an ùrnaigh againn, gum biodh earbsa againn ann an Dia, chan e idir eagal oirnn ro Dhia. Agus gum bi muid a' cur romhainn, ag iarraidh air Dia gach nì a tha riatanach dhuinn. Agus gun dèanamaid e mar a rinn Abraham, le ùrnaigh. aca, agus le earbsa, agus ag iarraidh rud a bha gu math dhuinne. Agus sin an samhla a tha Abraham a' toirt dhuinn. Agus a-rithist, ma smaoinicheas sinn air an t-soisgeul, nach robh Ìosa a' teagasg dha na h-abstoil ciamar bu chòir dhaibh ùrnaigh a dhèanamh. Agus chì sinn anns a' chiad àite gum bu chòir dhaibh a bhith a' toirt onair agus glòir do Dhia. Gum bu naomh is d' ainm. Agus an uair sin gum biodh iad ag ùrnaigh gum biodh toil Dhè air a choileanadh le daoine. Gum b' e do thoil a bhith ga dhèanamh air talamh mar a tha e ga dhèanamh air nèamh, 's e ur dìgeadh-sa fhèin, nach e an aon rud a th' ann. Agus air an dòigh seo, bidh sinn ag iarraidh gach nì saoghalta agus spioradail. Anns an dàrna pàirt, nach eil e ag ràdh, thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil. Dè tha aran làitheil a' ciallachadh ach a h-uile sìon a tha riatanach dhuinn airson ar beatha fhèin. Agus an uair sin, maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiach. Coimhead air dol air adhart spioradail cuideachd. Sin an dòigh ùrnaigh a sheall Ìosa dha na h-abstoil agus an eaglais gar coinneamh air an là an-diugh. Ach co-dhiù, chan e a-mhàin as toil leamsa a bhith ag innse mu dheidhinn gnothaichean ach ag ràdh gum bi sinn a' dèanamh sin. Agus tha mi an dòchas dòigh mar choinneamh an seo an-diugh mar ann an Ecuador chuir mi air bonn comann misneachail, Missionary Association. Agus bidh iad a' dèanamh obraichean gu math doirbh agus a' dol gu na bailtean as iomallaiche agus ann a shin a' cur sealltainn do dhaoine mu dheidhinn an creideamh agus ag ùrnaigh còmhla. Tha iad a' dèanamh sin gu h-àraid am measg Chaitligeach, ach tha cuideachd iad a' dol a-mach air chor agus gum bi iad a' bruidhinn le Crìosdaidhean gu lèir, agus gum bi Crìosdaidhean gu lèir ag ùrnaigh còmhla agus a' leughadh a' Bhìobaill còmhla. Agus tha iad a' dèanamh sin air chor agus gum bi sìth agus rian anns na bailtean, 's chan fhaigh daoine còmhstri an aghaidh a chèile. A-nis, bidh iad ag iarraidh dèanamh ùrnaigh airson, agus bu mhath leam comann a chur air bonn an seo, comann ùrnaigh airson an fheadhainn a tha ag obair anns a' mhisean. Agus mar sin, airson a h-uile duine a tha deònach, tha ùrnaigh bheag agam an seo. Bhithinn ag iarraidh, uill, mas urrainn dhomh a bhith a' dèanamh a h-uile latha. Mura dèan a h-uile seachdain, a h-uile mìos, gum feuch iad co-dhiù. Agus tha mi a' toirt dhuibh cuideachd crois laghach nam missionaries. Agus an dàrna beag a rinn sinn, tha beachdachadh air ciamar a bhith cuideachadh airson Chonaire Mhoire, mar sin a leughadh Chonaire Mhoire. Agus mar sin, bidh sinn ceangailte leis a' chomann a th' ann an Ecuador, bho àm gu àm bidh mi a' cur chun na daoine video beag ag sealltainn dè tha iad a' dèanamh. Agus mar sin tha ceangal nas dlùithe agus nas socraiche. 'S e, mar a chì sinn, tha glè mhath a bhith ag ràdh gum bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh ùrnaigh, ach tha e ceart cho furasta deuchainn. Ach ma tha cleachdadh na h-ùrnaigh againn, tha e nas fhasa. Agus seo deagh chleachdadh a th' ann, mar a thuirt Ìosa, falbhaibh agus teagaisgibh a h-uile gine. Agus tha Tha sinn ag iarraidh, Ìosa ag iarraidh gum bi a h-uile duine againne a' dèanamh sin, agus seo deagh dhòigh air sin a chur an gleus. Seo ma-thà, faodaidh sinn èirigh agus sin a chreid. Tha mi a' creidsinn ann an aon Dia, an t-Athair uile-chumhachdach, Cruthaighear nèimh agus talmhainn, Cruthaighear gach nì follaiseach agus neo-fhollaiseach. Tha mi a' creidsinn ann an aon Tighearna Ìosa Crìosda, aon-ghin Mac Dhè, rugadh bhon Athair ro gach linn. Dia bho Dhia, solas bho sholas, fìor Dhia bho fhìor Dhia, ginte chan ann dèante, aon an susbaint ris an Athair, agus troimhe-san rinneadh gach nì. Thàinig e a-nuas às na flaitheas air ar son-ne, clann daoine, agus gus ar sàbhaladh. Ghabh e colann daonda de Naomh Moire le cumhachd an Spioraid Naoimh agus rinneadh e na dhuine. Air ar son-ne cuideachd fo Phontius Pilate, cheusadh e, dh'fhuiling e bàs agus thìodhlaiceadh e. Dh'èirich e an treas là bho na mairbh, mar a dh'inns na sgriobtairean ro làimh, agus chaidh e suas do nèamh far a bheil e na shuidhe air deas làimh an Athar. Thig e a-rithist le glòir airson breith air bheò agus air mhairbh, agus air a rìoghachd cha bhi crìoch. Tha mi a' creidsinn ann an aon Spiorad Naomh, Tighearna agus Tabhartair na beatha, a tha a' tighinn bhon Athair agus bhon Mhac, a tha sa ghaoir is a' glòrachadh maille ris an Athair agus ris a' Mhac. B' esan a labhair tro na fàidhean. Tha mi a' creidsinn ann an aon Eaglais naomh Chaitligeach agus Abstolach. Tha mi ag aideachadh aon bhaisteadh gu mathanas pheacannan, agus tha mo shùil ri aiseirigh nam marbh agus ri beatha an t-saoghail ri tighinn. Amen. Tha sinn a-nis deiseil airson an tabhartais. Agus bidh sinn a' tairgsinn an t-aran agus am fìon. Chì mi aran air an altair, 's anns a' chailis chì mi fìon. Bidh iad air an tionndadh a-nis gu fìor chorp is fìor fheòil Chrìosd. Nì mo chridhe fàgail smàl e, 's lìonmhor lobh air m' anam riamh. Ach mas àill leat nì dhomh glanadh, chionn tha an comas agad sìos. Guidhibh, a bhràithrean, gum bi am ìobairt agus an ìobairt-sa taitneach le Dia an t-Athair uile-chumhachdach. Gun gabh an Tighearna an ìobairt seo às do làmhan, gu moladh agus glòir dha d' ainm fhèin, gu buannachd dhuinne agus dha d' Eaglais naomh gu h-iomlan. Seall le pàigh, a Thighearna, air an tabhartas a tha sinn a' tairgsinn dhut às na giftean a thug thu fhèin dhuinn. Deònaich gun naomhaich gràsan na h-ìobairt ar caitheamh-beatha san t-saoghal seo, agus gun treòraich e sinn gu sòlas sìorraidh tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille riut. Togaibh ur cridheachan. Thog sinn ris an Tighearna. Thuramaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Tha sin iomchaidh agus ceart. Gu fìrinneach tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, a Thighearna, a Naoimh Athair uile-chumhachdaich. Agus gum molamaid thu gu h-àraid aig an àm seo, nuair a tha Crìosd ar Càisg air ìobradh. Tha esan fhathast ga thairgsinn fhèin air ar son, agus a' tagradh ar cùise nad làthair. Is esan a chuireadh gu bàs air ar son, agus a-nis nach fhaigh bàs tuilleadh. Is esan an duan a mharbhadh aon uair agus tha beò gu sìorraidh. Uime sin, tha an saoghal gu lèir air a lìonadh le aoibhneas na Càisg, agus maille ri fear-clànas gu lèir tha iad a' toirt moladh agus mòrachd agus ag ràdh: Is naomh, naomh, naomh thu, a Thighearna Dhia nan slògh. Tha nèamh is talamh làn de do mhòrachd 's de do ghlòir. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh, is beannaichte esan a tha a' tighinn ann ainm an Tighearna. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh. A Thighearna Dia, is tusa a-mhàin ar naomh, is tu a-mhàin fuaran na naomhachd. Air an adhbhar sin, tha sinn a' guidhe ort, thug beannachd an Spioraid Naoimh a chur a-nuas air an tabhartas seo, air chor agus gum bi e air a thionnadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil do Mhic, ar Tighearna Ìosa Crìosd. Dh'fhuiling esan a phàis le dheòin, agus mun deach a liubhairt suas gu bhith air a cheusadh, ghabh e aran na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo mo chorp-sa, a thèid a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran, gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Mo Thighearna agus mo Dhia. Uime sin, a Thighearna, tha sinn a' dèanamh cuimhne air am bàs agus air aiseirigh do Mhic. Tha sinn a' tairgsinn dhut aran na beatha agus cailis an t-sàbhalaidh, agus tha sinn a' toirt taing dhut a chionn 's gu bheil thu gar cumail airidh air a bhith an làthair seo gu seirbheis a thoirt dhut. Tha sinn gu h-iriosal a' guidhe gum bi sinne a tha a' gabhail pàirt ann an ìobairt cuirp agus fuil Chrìosda, air ar co-cheangal mar aon le gràdh an Spioraid Naoimh. Bi cuimhneach, a Thighearna, air d' eaglais anns gach ceàrn den t-saoghal, deònaich gun soirbhich i ann an carthannachd, còmhla ri ar Pàpa Proinsias, an t-Easbaig Brian, agus a' chlèir gu lèir. Bi cuimhneach cuideachd air ar bràithrean a thrèig a' bheatha seo agus dùil aca ri aiseirigh ghlòrmhor. Bi cuimhneach air na mairbh uile agus nad bhàidh thoir a-steach gu solas do ghlòrachd. Agus tha sinn a' guidhe ort gun dèan thu tròcair oirnn fhèin, air chor 's gun sealbhaich sinn a' bheatha shìorraidh, maille ris an Òigh Moire Màthair Dhè, ri cèile beannaichte Iòseiph, ris na naoimh ostail agus ris na naoimh uile a rinn do thoil anns a' bheatha seo. Deònaich gun toir sinn còmhla riuthasan moladh agus cliù dhut fad na sìorraidheachd, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna. Oir is ann troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, a tha dhutsa, a Dhia an t-Athair uile-chumhachdach, mar aon ris an Spiorad Naomh, gach onair agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen. Bhon a fhuair sinn e mar theagasg agus mar àithne bhar Slànaighear, gabhaidh sinn a dhànadas a ràdh: Ar n-Athair a tha air nèamh. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc, thoir dhuinn sìth nar làithean, agus nad thròcair deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaigheir Ìosa Crìosd. Oir is ann leatsa a tha riaghladh, cumhachd agus glòir fad shaoghal nan saoghal. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt rid ostail, sìth tha mi a' toirt dhuibh, na biodh sàr-pheacadh do chuirp agus d' fhala, gu breitheanas no gu tìde dhomh, ach nad bhàidh deònaich gum bi dhomh na dhìon agus na leigheas a thaobh anam agus colainn. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt rid ostail, sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh, na h-amhairc oirnn ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Sìth gu robh daonnan agaibh agus aig an t-saoghal gu lèir. Agus bidh sinn a' dèanamh ùrnaigh gum bi sìth eadar an Ruis agus na h-Ucràinich. Agus air an dòigh sin, gum bi sìth cuideachd tron t-saoghal gu lèir far a bheil fòirneart aimhreit agus cogadh. A Thighearna, Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacaidhean an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacaidhean an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacaidhean an t-saoghail, thoir sìth dhuinn. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacaidhean an t-saoghail. Is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan airidh mise gun tig thu a-steach fom fhàrdaich, abair am facal a-mhàin is bidh m' anam sàbhailte. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. Anam Chrìosda, naomhaich mi, a Chorp Chrìosda, sàbhail mi. Fhuil Chrìosda, soithichibh mi, Uisge-bheotha Chrìosda, glan mi. A Phàis Chrìosda, neartaich mi, Ìosa, gu gràsmhor èist rium. An-fhad Lodainn folaich mi, na fuiling mo sgaradh bhuat, bhon aghaidh teangaidh teasgraich mi. Aig uair mo bhàis gairm mi, agus òrdaich mi fhìn gad ionnsaigh. Gu bhith maille rid naoimh a' toirt cliù dhut, fad shaoghal nan saoghal. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. Ghabh sinn, a Thighearna, an t-sàcramaid naomh a tha na chuimhneachan sìorraidh air pàis agus air bàs do Mhic, an t-sàcramaid a thug dhuinne le gràdh gun drommas. Deònaich gun cuidich i sinn gu sàbhaladh sìorraidh a chosnadh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riut agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille riut. Agus gum beannaicheadh an Tighearna uile-chumhachdach sibh, an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Amen. Bidh sinn a' falbh ann an sìth gus onair agus glòir a thoirt do Dhia.